Misilikkit. Johanne Lyberth siffialersissalluni ippassaq suliaritikkiartussamaalersoq naapipparput. Johanne ukiup ataatsip matuma siorna siffiaminik anniartalerpoq. Annernartorujussuuvoq. Pisukkaangama nikinnikka suna tamarmik assut annernarpoq. Oqaluttuariuminaalluni qanorpiaq. Siffialunnini ulluinnarni inuunerminut kalluimmat suliaritinnissani qilanaaraa. Nutaamimmi siffialertittussanngorpoq. Pissanganarpoq. Nalunngilara ilungersunassasoq misigitsitsikkut. Kapitereeruma. Taannartaa ilimagivara. Kisianni qaangiutissaq. Goddag, Johanne. Så skal vi operere din hofte i dag. Nakorsaaneq Laimonas Bindikas siffissanik seeqqunillu pilattaasartuuvoq. Taassuma suleqatinilu peqqissaasut peqatigalugit Johannep siffiaa taarsissavaat. Siullermilli Johannep siffiata nalaa misigisaarutsinniarlugit qitimigut kapiteqqaarpoq. Kingorna Johanne pilatsinnissaminut piareersarneqarpoq. Nunatsinni seeqquluttut siffialuttullu suliarineqarnissaminnut ukiuni arlaqartuni utaqqisariaqartarput. Peqqinnissaqarfik seeqqulerisartumik siffialerisartumillu 2017-imi atorfinitsitsipput. Siger her på operationsgangen, vi har fantastiske arbejdsrammer. Pilattaavimmi sulinissamut atugassarititaasut pitsaalluinnartuupput. Pilattaaviit moderniupput sulisullu ilinniarluarsimasuullutik. Pilattaavimmi atortunik saliivik pitsaasumik ingerlavoq. Taamaattumik pitsaanerusumik angusaqarusunninnut atorfissaqartitakka pioreerput. Siffialeritittut seeqqulersittullu taamaasillutik ataatsimik ikileqqipput. Gennemsnitlig ventetid ligger på halvandet til 2 år nu. Utaqqineq ukioq ataaseq affaq ukiulluunniit marluk tungaanut sivisussuseqarsinnaasarpoq, 150 suliareersimalerpagut. Taamaattumik utaqqinerup sivikillinnera malugaarput, annertoorujussuarmik maluginngikkaluarparput tungaanulli ingerlavugut. Men det kan ikke ændre markant ventetiderne. Vi er Johanne Lyberthip suliaritinnera uterfigeriarutsigu. Vi er i gang med at sy. Akuunneq ataaseq suliarissimalluni piareerpoq. Sunalu tamarmi iluatsilluarpoq. Har du det godt? Det er godt. Operationen gik godt. Jeg er tilfreds med resultatet. Det håber du bliver også. Så jeg har gjort mit. Nu kommer du på arbejde. Hvis du vil danse om en måned.